Al-ulama warasatul anbiya. Para ulama itu pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala tidak akan mencampurkan ilmu daripada dada ulama. Kerana Allah Jalla selalu sangat kasih ulama. Allah Ta'ala letakkan ilmu pada dada seseorang itu tanda kasih. Allah Ta'ala tidak letakkan keilmuan kepahaman agama pada Abu Lahab Abu Jahal. Mereka itu musuh. Dia diletakkan kepada kekasih Sayyidina Rasulullah SAW. Khusus ulama Rasyidin Al-Mahdiin, apalagi yang mereka yang 10 orang yang dijamin syurga bersyaratul jannah. Jadi Allah Ta'ala tak beri, dia tak akan cabut. Tapi dia hilangkan ilmu itu bihasil ulama. Jadi guru besar saya Tuan Yashir rahmatullah alamin selalu disebut ya mautul ulama zulmatun. Mati ulama itu gelap. Mautul umara fitnatun. Mati pemimpin dunia ya baik sultan raja ke menteri ke dan menteri ke fitnah. Banyak berebut ya. Mautul subara ya, mautul agniya nadam. Mati orang kaya itu sedih. Pada tak ada orang belanja kopi, tak ada orang pergi makan free. Nadam. Tapi kalau jumpa orang kaya dia, semua ni muka sedih. Mati orang kaya sedih. Mautul sugara dalam bahasa lain. Mati orang fakir tak pula susah hidup mati. Jadi banyak mati mautul ulama zulmatun. Mati ulama ini kegelapan. Jadi dalam surah hadis riwayat masyhur Allah Taala tidak mencabut ilmu daripada ulama setelah diberi, tapi Allah Taala menghilangkan ilmu dengan dimatikan para ulama. Jadi kayak Masy'un bin Ihsan ini satu ulama yang bertemu ulama besar-besar. Sebab saya tadi baca manakibnya, saya nak buat lain besar, nak buat wayang besar tentang kaya, tapi bahan tak masyarakat kita depan ya, lagi gempa bumi ada apa, kita tengok gambar guru-gurunya, sanadnya ya, sampai Hujatul Islam Al-Ghazali, Sayyidina Rasulullah ya, supaya kita menjadi orang yang kasih menolong. Mau kepandang lagi tak kenal, tak cinta. Kenapa orang suka artis, media sosial ya? Kenapa orang suka main bola? Tiap hari bola ya? Dan kenapa orang tak kasih pada ulama? Tak kenal ya? Jadi kalau kenal dia akan kasih. Apalagi dia tahu jalur ulama itu, jalurnya dan ulama-ulama mutabar seluruh min Sayyidina Rasulullah. Jadi kayak Mansur ini dilahirkan dalam zaman orang suka menuntut ilmu. Mana 80 tahun dulu, lebih kurang tahun dia lahir 1927. 1927 tu Tok Guru saya Salah Khabrah Maksudul Umin Tuan di masjid pergi Mekah. Dia Tok Guru saya mengaji Mekah, setelah mengaji di pondok Langgar di Kedah. Dari bentuk cabang Kedah Syekh Nur Rahim dia pergi Mekah. Dia pergi Mekah tahun 27, 28, 29 itu. Dia mengajikan tuan ngaji kata di bagian itu. Salah Khabrah Maksudul Umin. Penghabisan tadi kata dia balik daripada Mekah, buka pondok di Selangor bagian itu. Irsyadiyah. Jadi tahun 27 waktu usia itu pergi Mekah, keesok dia lahir. Biasalah kalau zaman dulu kalau 7 tahun, 8 tahun dah terpondok dah. Kalau orang Minang tu kan di Pagaruyung, Sumatera, ya 9 tahun jadi halau rumah, disuruh tidur semua. Tak boleh tidur rumah, tidur semua. Kan ulama dulu banyak disuruh. Ijma' ulama, ulama Minang kamu ni pergi Mekah alim-alim di pondok Langgar banyak ulamanya Minang Kampar. Tapi tu saya lahir di Kampar, anak yatim pindah Batang Kali ngaji di Kampar. Pelik di Kedah ada ulamanya orang Minang, Syekh Ahmad Khatib
Imamul Haram. Itu Minangkabau. Syekh Yasin Padang. Ustaz Aizam ada, itu orang Minang. Kita kenal Minang, kita salah. Tak tahu, ya, Minangkabau itu lubuk segala ulama. Mereka mengambil ilmu daripada zaman Syekh Abdul Mansuri. Guru besarnya Syekh Burhanuddin Mulukan ada di Padang. Syekh Abdul Mansuri ini mengambil ilmu daripada Syekh Ibrahim Qurani dan Ahmad Kushashi radhiyallahu anhu. Ya, bagi Rasulullah dan Hasani di Madinah. Itu guru besar Syekh Abdul Mansuri Al-Aceh, orang Aceh. Dia membawa ilmu kepada Sumatera. Orang Minang banyak alim, yang pergi Mekah tambah alim. Jadi keesokannya Alhamdulillah pergi ngaji di Bagan Datuk. Ya, sebelum itu ngaji dengan ayahnya. Kayaknya ke Ihsan. Ke Ihsan namun saya tak nampak dengan riwayat itu. Buat saya memastikan ke Ihsannya belajar di Jawa. Tak rasa lain pun di Jawa. Keesokan lain di sini. Kalau ngaji lain di Jawa, kalau zaman dulu, Imah Tebu Iring, ke Hashim Jombang, ataupun Termis, ke Mahfuz, Termis, ataupun Banten, ya, lawan Kenal Banten ataupun daripada Jawa Tengah, banyak kiai-kiai besar di sana, ataupun daripada Madura ke Barat. Itu. Jadi kalau kita tengok jalur sekarang orang ini sebenarnya karena dia sebut orang alim. Saya pun kadang-kadang orang alim ada kata, sekarang ni orang pakar doktor pun masalah juga ada. Dulu ada satu menteri dia kata, bila orang tu satu mahir, satu dia alim. Jadi doktor ni pakar dalam ubat, dia alim. Tak ada ubat. Amal dulu kalau sebab alim, mesti dia ni lah. Tak ada kemana ilmu dunia. Ya? Jadi muskil saya sekarang orang alim sebut. Mana boleh macam tu? Itu lagi utama. Dia sebut nama dia. Kerana bila sebut nama dia, dia bisa ada guru. Ya, jadi saya nak cuba tuan-tuan faham. Biarkan Mansur ni luar biasa. Setelah ngaji dengan ayah ada, Tarik Jawa, ini semua asalnya pun guru Mekah. Ya, ke Jawa Hashim Jombang, anak pakai Alim Bengkalan, Nawi Banten, Aku Terbis. Ya, semua tu semua dari sana. Ya, dia kemudian hijab ke sini, dia mengajar dekat sini, maka anaknya alim ditambah dengan tuan juga dari Bagan Datuk. Saya tak mengaji nanti kata Bagan tu, tapi tunggu saya bawa ketika saya dalam 30-40 tu, tunggu saya Tok Jasim bawa. Tok Jasimnya anak murid Tok Jasim kata tu di Bagan Datuk. Tok Jasim pun keluarganya ada di Bagan Datuk. Jadi sanad saya bertemu dua, Tok Jasim ngaji dengan di Mekah, dan Tok Jasim ngaji di Bagan Datuk. Lepas itu Bagan Datuk dah uzur. Dalam uzur dia baring, matanya bercelak. Tak ada pakai semata, sedang mutalaah Ihya Ulumuddin. Umur dah 90 tahun ni. Ya, saya baring tu. Saya kenal dia lah. Apa namanya gambar, ada gambar ada santai. Jadi keesokan tempat ngaji Bagan Datuk pergi buka. Masa tu masih lagi ulama-ulama muktabar. Pemahaman baru ni ada tapi belum berimbang. Sebab dia tak ada ulama. Jadi keesokan pergi Mekah saya ingat lebih kurang tahun 40-an 50-an ya. Dulu macam itu. Itu saya pun tadi Tuan Hashim Sallallahu Rahmatul Rahim tempat dia ngaji menanti. Dia ngaji menanti lebih kurang 9 tahun pergi Mekah. Pergi Mekah tahun 40-an sampai Jepun. Keesokan pun lebih kurang itu. Jumpa saya Al-Abi Al-Maliki. Ya, jumpa Syekh Syekh Bashar, Syekh Ahmad Qutubi, Syekh Ahmad Saifi. Ya, itu guru-guru yang boleh belajar lah. Pak Imam, mungkin dia jumpa Syekh Abang Kesyetah ataupun Syekh Mutatarik, itu level tinggi. So, Guru saya Tuan Masjid yang pergi tahun 27 pun, dia kata tak ada dulu dengan orang ni, tanpa besar sangat. Kita dipipit, cara nak makan makanan rendang. Dia tak makan. Ngaji dalam rajin Bagan Datuk. Nak ngaji dengan Syekh Ahmad Khatib, apa? Imam Al-Haram pun tak boleh. Dia semua sama besar. Ya, ulama-ulama ngaji dengan dia yang dah lama untuk buka. Ya, 10-20 tahun. Nanti yang budak-budak pun datang 17-18 tahun. Dia ambil daripada Syekh Bukan dari Meneleng ada. Ya, dia ambil daripada juga dari Bagan Datuk. Tuan Ahyat, anak murid Syekh Mutatarik.
Jadi salah satu KM Sudah ni saya tengok laksananya ambil dari Syekh Masyad, Syekh Muhammad Ali Al-Maliki, juga daripada Syekh Padang dan juga Syekh Mosir Al-Musawa. Jadi itu antara guru-guru dan guru Melayu adalah pada masa itu ada Syekh Abdul Malik rahimahullah taala. Banyak guru Melayu yang daripada Syekh Zaid, Syekh Zaid Boyan, banyak lagi lah. Di mana di balik tahun 60 lebih kan, itu memang nombor ilmu lah. Ada Tok Hussein, saya mengaji Mekah pada waktu itu, ngaji 3 tahun macam ngaji 9 tahun. Sebab keberkatan Mekah. Masih lagi duduk bawah ngaji, ada kursi. Tapi saya dengar cerita, kayak Masyarakat pun ada ngaji di sekolah, ada ngaji di Salatiah. Salatiah itu orang India, madrasah itu dibawa oleh India. Jadi banyak pelajarnya orang India. Jadi orang Melayu kurang, tak dapat masuk, maka dia buat namanya Madrasah Nurul Iman. Itu orang Melayu Syekh Zubair. Ada pula Falah, Tuan Haji Abbas tu, satu ulama yang mengajar di Keramat tu, dia ngaji Madrasah Al-Falah. Satu kapal balik untuk Hussein. Jadi saya ni tuan-tuan tak banyak ilmu, banyak cerita. Balik satu kapal. Masa tu tuan-tuan semua kebanyakan yang mengajar di Malaysia ni anak buah yang bukan dari Delhi. Anak buah Syekh Masyad, Syekh Al-Maliki. Yang lapis kemudian bawa lagi Syekh Muhammad bin Ali. Melayu sikit ya. Jadi kalau kita tidak tahu taraf waktu zaman ni, kita tak di situ lama banyak kecampuan. Jadi saya cuba susunlah supaya kita ni melihat ulama ni bukan orang biasa. Kata Abu Hanifah radhiyallahu anhu, Imam Al-Azhar, termasuk Imam Ibn Syafi'i radhiyallahu anhu, kalau ulama itu bukan wali radhiyallahu anhu, kalau bukan wali tidak ada wali yang betul. Itu Imam Al-Azhar. Kalau ulama itu bukan wali, tak ada wali yang betul. Cuma sekarang ada orang Imam Ghazali nak bawa, ada pula maaf katalah alim su. Jadi kita kena ngaji kita Imam Ghazali lah, nak kenal. Jadi kita kena berguru. Berguru dengan ulama yang bersanad. Jadilah ada namanya. Takkan semua alim ada namanya. Macam Syekh Ali Al-Maliki, dia belajar dengan ayahnya. Daripada Syekh Abbas. Syekh Abbas tu ngaji dengan Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Dia ada di sana. Pak Zaini Dahlan tu ada buat Sintudora. Habib Ali bin Ma'al Habsyi. Habib Ali bin Ma'al Habsyi itu ayah dia Mufti Syafi'i di Mekah sezaman dengan Syekh Abdul Razak Al-Marzuki, yang mendapat mimpi Rasulullah dengan kita awal. Dia ada zaman. Jadi kalau kita tahu sanad, jadi guru-guru kita ni bila dia belajar, dia kena sebut ambilan ilmu dia. Kalau dia tak sebut ambilan ilmu, putus ilmu kita. Kalau tu ilmu kita, dulu saya belajar. Ini gini. Macam mana? Datuk Guru Dawati kita nak, siapa nak tabarkan ilmu kita? Jangan sebut. Saya ambil ini daripada. Jadi saya tengok, kalau laki Syekh Syuhud ni mengambil ilmu daripada Syekh Alwi Al-Maliki, Syekh Alwi bin Abbas Al-Maliki rahimahullah ta'ala, dia punya sanad tu sampai Imam Ghazali. Sebab saya punya sanad sampai Imam Ghazali. Waktu saya ngajar, saya bertanya lagi ni, ada sanad mutasir sampai Hujatul Islam Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Jadi memang daripada sanad Imam Ghazali itu daripada Syekh Alwi bin Abbas Al-Maliki. Dia sambung pada Al-Ahdar. Al-Ahdar alim. Banyak guru Mekah ada Al-Ahdari. Jadi kita faham di sini, jadi kehilangan kiamat semua ni satu kehilangan yang besar di daerah sini. Saya ada lagi satu juga syekh di sini yang ngaji Mekah di Sungai Derani. Syekh Masuk Sungai Derani. Dia pun ngaji Mekah sama dengan zaman kiamat semua. Boleh balik tahun 60-an. Dia semua anak Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Masyad. Saya Ahmad Kutubi, saya Yasin Parami.
Jadi ini sebenarnya tuan-tuan. Jadi kadang-kadang saya sedih tuan-tuan orang sekarang tak kenal ulama. Ya, radhiyallahu anhu. Karena ada perkataan para masyayikh, "Iza dzukira sholihin", bila disebut nama Allah Salih turun. Turun rahmat. Sepatutnya saya tak mau cerita ilmu lah. Dia akan mentah semua ahli ilmu. Tapi saya suka disebut nama Allah kerana itu al-rahmat. Turun rahmat. Bila ada dapat rahmat, dapat faham. Ya, bila dapat rahmat, dapat faham. Bila dapat faham, dapat ilmu. Kadang-kadang dicampakkan ilmu, tak ada rahmat, tak dapat faham. Ya, kadang-kadang belajar sikit, fahamnya banyak. Kadang-kadang belajar banyak, faham sikit. Tapi dia kalau dapat berrahmah, keberkatan, disebut nama ulama kerana kasih. Ya? Kasih pada mereka itu. Kenapa? Mereka itu dikasihi oleh Sayyidina Rasulullah SAW. Ini ada sedikit apa ni? Nanti insyaAllah. Tapi tak dapat ditunjuk sebelumlah. Ada montaj. Nanti dah selesai majlis. Dia dah baca doa munajat. Tentang ya, sebagai syair sebagai ada semua boleh tempat makan tu ada video ada video lah sebagai slide lah kisah berkeaman short di sini. Kemudian bukan hanya mencampakkan ilmu, tapi dia juga kelebihannya perubatan Islam. Alhamdulillah tempat ini pun juga termasuk dalam mengeluarkan asatidz guru-guru mengajar. Ustaz Hasan, Ustaz Basridi, Ustaz Naim juga ada rehabilitation, tempat pemulihan budak-budak yang kita jangan sebut sesat tenang, orang tergelincir. Tapi bukan Mu'tazilah, Mu'tazilah tergelincir juga. Kalau Mu'tazilah itu kacau tenang. Mu'tazil ni akidah. Ya, ini Mu'tazil tergelincir gaya hidup, masa kebaratan, ikut ahli hiburan, dada sebagainya. Alhamdulillah keesok buka perubatan. Alhamdulillah Ustaz Basridi pun dapat ilmu perubatan. Ustaz Ghani pun dapat. Lagi banyak apa tempat-tempat perubatan Islam yang lebih kepada syifa hati dengan zikrullah. Ya, tapi masih lagi dalam ikut undang-undang negara. Jangan pula tentang pada buat pupuk kanan kiri, saya ikut undang-undang, besok tangkap. Ya, sama tak apa. Jadi kena ikut undang-undang juga kerana kita negeri hukumah. Dan sampai itu tak apalah. Mana patut ikut. Dan tapi banyak lebih saya dengar alhamdulillah sama sendiri kata Yasin Syifa, Ayat Syifa. Budak-budak bukan hanya diberi apa, didikan Allah, disuruh berkhidmat. Supaya lupa dia punya apa dia punya kecenderungan ke yang tak baik. Istilahnya tuan-tuan, kuat usahaku ahlikum Allah Subhanahu wa ta'ala kita jaga anak isteri kita daripada api neraka. Ya, perlu maulid dan yulal fitrah. Kata anak dilahirkan fitrah, bapak dia musafir. Saya rasa lah tuan-tuan, kalau 6 tahun, 7 tahun anak kita dah hafaz Aqidatul Awam. Ya, saya ingat dah eloklah dia nak akidah. Kita dengar sikit, saya pun nak rehat je lah. Kita dengar budak-budak kita ambil awal Aqidatul Awam. Aqidatul Awam ni tuan-tuan, Syekh Ahmad Marzuki radhiyallahu anhu, satu mufti ya, Maliki daripada Mesir berpindah ke Mekah pada bulan Ramadan. Dia mimpi, pada bulan Rajab dia mimpi Sayyidina Rasulullah SAW. Di sebelah kanannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar Al-Khattab. Dia kata Ahmad, ya, dengar, ikut. Jadi Ahmad Marzuki ni seronok lah. Dia kata, ya Rasul, nak dengar ikut pun. Sayyidina Abu Bakar marah. Abu Bakar diam, dia dengar saja. Maka dibaca oleh Sayyidina Rasul dalam syair. Bila dia hafaz, bila dia bangun pagi, dia tulis dalam kitab. Dan dia tambah lagi beberapa bait tentang Sayyidina Rasulullah. Qul ma atami Rasulullah dia sebut. Kita dengar sekali ya, supaya dapat berkah Aqidatul Awam yang sebenarnya Rasulullah ajar. Sebenarnya benda itu benda lama, bukan syarat baru.
ditadwin, diulang-ulang balik. Ya, jadi mimpi ulama pun justru min nubuwah. Kalau mimpi ulama pun mengajar kita pun satu bagian dari wahyu sebelum maklum. Apalagi mimpi Sayyidina Rasulullah. Kau dah gimana? Titipkan untuk Syekh Ahmad Marzuki radhiyallahu anhu pada bulan Rajab. Kemudian Rasulullah datang lagi dalam mimpi pada bulan Ramadan. Maka dia kata, ya Ahmad, ulang balik. Dia ulang. Kemudian Syekh Ahmad Marzuki tambah lagi. Kelebihan kasih pada Sayyidina Rasulullah. Jadi yang bait tadi adalah sifat Allah. Wujubul ma'rifat, kenal para nabi, sifat 20 para nabi mustahil harus. Apa itu para nabi? Dari kitab, Zabur, Injil semua. Jadi mana itu akidah?
Jadi masalah yang zaman sekarang yang banyak budak-budak ditergelincir ini asalnya akidah. Jadi pegangan kepada asas iman agama itu tak kuat. Ya, apalagi dah tambah sekarang kalau salah masuk sekolah, dia tak dapat benda ni. Ya, jadi apa? Kemudian ini ajaib benar. Jadi setelah Syekh Ahmad Marzuki dapat syair ni, dia tulis kitab. Dalam kitab, maka Syekh Daud Abdullah Fatani radhiyallahu anhu, satu ulama Fatani yang lama di Mekah, wafat di Mekah 30 tahun di sana, dia syarah kitab apa ni Syekh Ahmad Marzuki ni namanya Bahdus Saniyah. Jadi saya ngajar kat kitab syarah. Caranya dalam bahasa Jawi. Jadi kalau orang tahu Arab, tahu matan, tak faham lah. Ada syarah bahasa Jawi. Inilah untuk umat. Kalau Arab itu untuk penuntut ilmu khususiat orang awam, tapi kita Jawi. Tapi muskilnya sekarang saya pergi Indonesia, saya tegur okay, ada kitab Jawa. Dulu ada Minhajul Abidin Jawa ni kan? Ada. Saya orang Jawa, saya tahu lah. Ya? Jadi sekarang tukang beca tak ada agama. Sebab kalau dia tak masuk pondok, dia tak ada agama. Kalau semua masuk pondok, habis. Tapi kalau dia ngaji di Surau Bijit, dia tak ngaji kita Arab, kita terjemah Jawa. Macam ada berjanji Jawa tu. Kanjeng Nabi, itu Jawa. Terjemah Jawa. Jadi sama kita Arab ada dah. Alhamdulillah. Ulama-ulama Pasani, ulama Aceh, ulama Banjar, banyak terjemah kita Arab pada kita Jawi. Ini yang Alhamdulillah banyak pondok-pondok dulu di sini Nusantara. Bukan hanya ngaji kita Arab, kita Jawi. Jadi masa rakyat tu kalau dia masuk sekolah biasa pun, petang di sekolah rakyat dia dapat kita Jawi. Seperti Johor, Mata Badrin, Risalatul Tauhid, ya ada tulis Jawi. Jadi ini sebenarnya musibah zaman lah. Jadi dengan sebab tak dikisah tentang ulama. Man lam yashkurun nas lam yashkurullah. Siapa tak terima kasih pada manusia, apalagi para ulama yang Allah Ta'ala dah hantar begitu ramai di semenanjung tanah Melayu Nusantara. Ya, kita tidak manfaatkan ilmu dia, kitab kita tinggalkan, warisannya kita tidak hidupkan, ceritanya kita tidak tadbirkan, tidak ulang-ulang. Sebab anak cucu kita pun tak kenal ulama-ulama Melayu kita. Sedih betul. Ada satu Abdul Rahman Al-Ahdali. Dia mengaji dengan tuan guru tentang Syekh Abdul Samad Kepala Bangi. Bukan. Tentang tak percaya tengok kesis. Kesis saya nanti atas punya Islam. Ya, dia buat masters tentang riwayat hidup apa Syekh Abdul Samad Kepala Bangi. Dia pernah balik Mekah singgah di Yaman Utara. Dia mengajar situ lebih kurang setahun tahun lebih tuan. Jadi ada Abdul Rahman Al-Ahdali ngarang kitab dia. Ini wali besar dalam tanah Melayu. Ya, mengajar kepada kami. Jadi luar biasa. Ulama Melayu jadi guru Habib. Sebab mana Khajatul Islam Al-Ghazal satu syekh jadi guru Sadah. Guru Rahman Segaf rahimahullah taala. Ya. Ya. Begitulah juga dan sebagainya. Banyak jadi mudah-mudahan mudah warisan Kiai So'on, Hasan Syazli dapat diteruskan Ustaz Masridi, Ustaz Zari, ya, dan anak dari wanita dan anak cucu pun dah belajar di Yaman, yang belajar di Indonesia, di Pujur, sambung balik juga. Masjid besar kan. Ya, tak pula setengah dibuat pemulihan, setengah dibuat keputihan. Mana apa tarbiyah wa ta'lim ilmu. Pak Imam teruskan juga perubatan Islam tu, tapi jangan disia-siakan warisan keismuan. Saya tuan-tuan yang saya paling malu bila saya meninggal dunia, paling malu sekali dalam kubur menghadap guru-guru saya. Itu memang. Ya, yang kedua kan, mak bapak. Kalau bapak saya malu dia tanya, kamu kata ajar anak kamu? Masa saya kecil, mak bapak saya ajar saya. Hantar sekolah kamu baca Matlab Badrin, tuan-tuan. Ya, belajar faraid, belajar apa? Ya.
Kenapa saya tak ada anak saya? Itu saya rasa malu. Yang kedua, guru-guru saya. Ya, anaknya luar biasa. Haji Madin, Haji Baganan tu, yang pakai syetak. Ya, Syekh Muhammad Al-Tariq, Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Tadi Ali Al-Haji, ya, Muhammad bin Sulaiman Al-Haji, Ahmad Marzuki. Malu saya, guru saya kenapa tak dimanfaatkan kepada umat. Jadi ini satu sifat syukur. Man lam yashkur, la yashkur Allah. Jadi kita syukur Allah beri kita jalanan ilmu ikut jalur ni. Jadi kita kembalikanlah warisan mereka itu, bukan kita yang alim, guru-guru kita alim. Jadi bila kita mengajar, jangan lupa sebut nama guru kita. Ya, lau kalau kata mereka itu. Nah, begitu dia Sayyidina Rasulullah SAW. Jadi kita baca maulid Rasulullah SAW, guru segala guru. Sebab tu Syekh Marzuki, ya, dia sambung lagi, wa kullu ma ata bihi Rasulullah bahaqi wa haqqu taslimu wal qabul iman nabiyya. Kata dia tambah, maka wajib beriman kepada Rasul, wajib mengenal cerita siapa isterinya, siapa putera-puterinya, siapa bapa saudaranya. Dia maulidu min Makkah, ya, lahir di Mekah, tinggal di Madinah. Cerita. Ya, kenapa? Karena itu sebenarnya taklik kita. Guru-guru besar kita akan sampai kepada Sayyidina. Alhamdulillah tadi kita sebelum ada tausiah para syekh Habib, kita baca maulid dulu. Sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan lupa kita jasa yang paling besar dan jasa Sayyidina Rasulullah SAW. Jadi saya tak mau nak panjangkan lagi lah tuan. Ya, saya suka cerita kan. Jadi saya cerita para ulama. InsyaAllah Ustaz Syekh Abdul Razak Al-Masri, Kiai Mashhur, Nabi Kiai Ilyad, ya, Maliki dan Habib bin Tahir akan menyambung lagi tarik-tarik Sayyidina Rasulullah dan juga jalan para ulama. Mudah-mudahan duduklah dan dengan balik. Dan saya minta ampun, maaf lah, tak saya paling tua di sini, tapi Amin pun tadi Syekh balik, saya kembali lah. Pada beberapa pagi tadi ada kematian dalam waktu masa 84 tahun ada kematian. Jadi kita tadi pun datang naik bas tu, lepas subuh datang Quran, lepas tu tadi fidah 70,000. Lepas tu semayangkan jenazah. Ya, lepas tu bebas datang sini. Itu belum rehat. Ya, ada layu ya, tapi kata Ustaz, ya, mengerang orang tidur itu zikrun. Bukan dia penatnya kerana buat dunia, penatnya kerana agama Allah. Mudah-mudahan doakan rumah kita, tempat di Ustaz Masyidi, Ustaz Azra'i, anak cucu mereka diberi oleh Allah SWT keberkatan, keafiatan, kekuatan iman. Dan diberi anak cucu mereka itu menyambung. Ya, kalau Allah kalamin tapak di sebab ada jalan ke Ahmad Syuan, ya, bin Kiai Ihsan. Ya, mudah-mudahan sentiasa mereka itu namanya disebut hayatuhum wa mamatuhum sah. Selagi nama mereka itu disebut, hanya mereka tak mati. Kalau kita tidak sebut nama ulama, terkuburlah ulama. Apabila selalu sebut arwah-arwah muqaddasahnya yang akan rahmatnya sirnya keluar dari kubur, akan datang menolong doa untuk kita. Amin ya rabbal alamin. Kalau saya dapat sampaikan, saya ucapkan terima kasih kepada sahabat sini, Kak Azhari, ada musyidah saya datang ke sini. Tamu saya datang ke sini ya, setelah Ustaz Hasan Kalimil, mungkin saya datanglah. Jadi tuan-tuan sampai balik-balik letaklah tabung-tabung sikit kan, untuk siap-siapkan majlis ni. Mudah-mudahan dapat dibina semula tempat ni. Jadi jangan dibiarkan pusat-pusat jadi hilang macam tu tuan-tuan. Kalau tempat-tempat macam ni sebenarnya Raudah Minal Jannah. Sekarang di keliling kita balak bencana tuan-tuan. Satu dunia yang perang-perang, yang banjir-banjir, yang kebakaran-kebakaran, yang putih gunung Amerika lari berjuta-juta keadaan. Ya, jadi kita masih lagi belum kena yang besar-besar. Bukan mana tak akan kena. Tapi insyaAllah sedekah, ya, doa boleh menolak tak. Itu yang balak. Apa perlu kita dapat saya sampaikan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca sikit qasidah
tentang ibadah rijalullah supaya ruh rohani datang bersama-sama kita juga. Kalau bandingin dengan Malaysia ada Syekh Nurul Masri kurang lebih berbeda mana Syekh masyhur dan bertujuan. المحترمين السيد الحبيب عقيل بن يحيى حبيبنا حبيب نائل بن طاهر أخينا الأستاذ مشهور أهلا وسهلا ومرحبا وأخينا الفاضل الأستاذ محمد هادي الأستاذ مصريسي الأستاذ أزرعي الشيخ شمس العارفين وجميع الحاضرين من الأنتاسية والمعلمين حبيب حامد وكل الحاضرين من الإخوة المحبين لرسول الله أقول لكم جميعا وللملائكة الحاضرين في هذا المجلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Boleh lagi sikit jam lagi? InsyaAllah tak banyak, dalam 10-15 minit saja tentang satu berita baik saya nak sampaikan kepada semua yang hadir dalam Darul Islah Purnam ini. Kita semua bakal untuk diampuni oleh Allah dapat syafaat Rasulullah menjadi ahli syurga. Sidna Nabi sudah memberitakan pada sahabatnya orang yang akhir zaman ini, ana rindukan mereka. Kenapa Rasulullah? Saya rindu saudaraku. Kita Rasulullah, sahabat bertanya, Sidna Nabi jawab tidak. Orang yang akhir zaman yang banyak syabaran tapi dia sudah boleh melangkah. Falaqtahamal aqabah. Wa ma adraka mal aqabah. Banyak aqabah. Banyak aqabah dalam dunia kita hari ini. Tetapi orang yang berjaya untuk menjalanikan rawatan dan bertaubat, bermujahadah dan berhijrah, semua itu dia dianggap berjaya. Berjaya untuk mendapat dan melayakkan diri mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada seorang muslim tidur mati atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah melainkan disyafaatkan oleh Rasulullah dapat masuk syurga. Tapi ada perkara halui sikit. Kalau semua masuk syurga cuma anda kezaliman orang tak salah, orang buat ini, buat itu, menyusahkan orang, yang buat maksiat, macam mana sih tentang nak syafaat? Semua ni ada berbeza. Orang yang dahulu dan orang yang kemudian. Jadi kalau kita dokek dengan Nabi, boleh mendahului orang lain dapat syafaat. Orang yang tak berjumpa dengan Nabi, itu yang sengsara. Apa yang melayakkan kita dapat syafaat? Majlis seperti ini yang melayakkan kita dapat syafaat. Cinta Nabi bagi tahu siapa berhubung dengan masyarakat dengan baik, berhubung dengan Rasulullah dengan baik, berhubung dengan Allah, berhubung dengan dirinya, inilah layak dapat syafaat dahulu. Dari mana tak faham? Arab ni cakap jauh tu, nak balik makan masuk tu. Tak ada sikit saja. Sidna Nabi Muhammad SAW bagi tahu kepada Sayyidina Anas yang diriwayatkan hadis ini oleh Imam Al-Bazzar bahawa ya Anas, kamu apa? Dia katakan, syafaatkan saya hari kiamat ya Rasulullah. Sa'afan. Macam mana jumpa Rasulullah? Jumpa saya di tiga tempat, Sirat atau Mizan atau Telaga Kausar. Tapi ada orang tak akan jumpa. Tapi Sayyidina Anas insyaAllah jumpa. Sayyidina Nabi bagi destinasi yang Rasulullah menunggu dekat situ. Sebab dia layak. Apa kelayakan itu? Qala Rasulullah aqrabukum minni majalisan yawmal qiyamah ahasinukum akhlaq. Orang yang sikapnya baik, tak putus silaturahim, cakap linul kalam, dia cakap elok dengan orang. Bukan orang motor dia dalam jalan, la ilaha illallah. Dia fikir dia benar macam tu. Kita balas kemarahan orang terhadap kita dengan kemarahan, dia fikir dia benar. Tak kalah. Sudah zero iman. Sayyidina
Nabi bagi tahu 4 kelayakan ini. Dapat syafaat dulu, bukan tunggu queue. Orang queue mana? Datuk neraka lah, dibanggakan, digoreng. Sudah masa habis baru Sayyidina Rasulullah pegangnya dan keluar dari badan neraka dengan syafaat. Dan ada di kata-katanya, ini orang yang dulu bekas ahli neraka. Ya Allah SWT, nak hidup di ahli syurga semua. Ya Allah, itu orang bekas lah. Itu memalau orang yang dulu neraka. La ilaha illallah. Sayyidina Rasulullah selepas ambil mereka mengadu hak Rasulullah. Cuma ada ni tak dapat syafaat, tapi semua orang untuk kita. Sebab kita ni memalau orang ahli neraka dulu. Sayyidina Rasulullah seru, wahai Tuhan kami, umatku yang dapat syafaat malu dengan ahli syurga. Ada tanda dia dulu sudah digoreng, sudah dipanggang, sudah dapat hukuman dan sudah menjalani hukuman baru keluar. Tuhan berkata, wahai Muhammad subhanahu wa ta'ala, mustajab doanya. Sebab wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah akan bagi kamu sampai puas oleh Muhammad. Tapi dengan hati melainkan umatku semua keluar daripada neraka masuk syurga. Tetapi ada tanda ni macam mana nak buat? Sayyidina Rasulullah merayu dapat arahan dari Allah bahawa mereka mandi di Nahrul Hayat. Sudah mereka bersih, tak ada tanda. Hidup di ahli syurga tak ada tanda. Tak ada orang pandai ini dulu jatuh daripada sirat. Tapi kita tak mahu jatuh dekat sirat. Tak mahu mizan kita menjadi ringan. Fa amma man thaqulat mawazinuh fa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuh fa huwa siapa mizannya sebelah kanan ini arena dan dosa banyak, itu yang tercicir jatuh. Mesti jalani hukuman dulu baru datang syafaat. Wa amma man khaffat mawazinuh, pada siapa sebelah kanan ini ringan, fa ummuhu hawiyah, yang sebelah kiri buangnya melompat, kejahatan, tak sempat berubat, tak sempat bertaubat, tak sempat berhijrah, tak sempat bermujahadah, tak sempat beribadah, akhirnya jatuh. Tapi Sayyidina Nabi akan bagi bantuan. Tapi kita nak menjadi orang yang dapat darjah bantuan sebelum dihukum, betul tak? Atau nanti hukum dulu? Kita nak sebelum. Seperti Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Sayyidina Anas nak berjumpa dengan Rasulullah, mana Rasulullah jumpa dekat sirat, nanti saya tipu. Apa yang menjadi kita boleh lalu sirat macam kilat dan dapat berjumpa dengan Nabi dan ajar, iaitu jaga 5 waktu lalu sirat macam kilat. Banyak cakap popek dulu, banyak masalah merangkak dekat sirat. Akhirnya goyang jatuh lebih tajam daripada mata pisau, mata pedang. Lebih halus daripada selai rambut. Mana nampak Aisyah? Dia punya kayu pun sudah 2 kaki jatuh juga. Ini macam selai rambut. Mana nampak? Nur ya'ti min air. Mahabbat Nabi, ciri-ciri yang kedua orang yang lalu sirat macam kilat, benci jaga salat 5 waktu. Antara kelebihan orang jaga salat atas, jaga salat di atas sirat yang lalu sirat. Berjumpa dengan Rasul, tak jumpa dekat mizan. Siapa yang memberatkan mizan kita sampai Nabi gembira dan beri kita syafaat? 2 kalimat. Ya Allah, senangnya 2 kalimat saja. Ya, 2 kalimat. Sudah ada dalam surah Al-Fat. Kalau kita jaga dia, lidah kita tak payah cakap yang tak elok lagi. Cukuplah kita punya buat pandai. Fasih bercakap yang tak elok, pandai itu ayat-ayat yang memuriskan hati orang, melukakan hati orang, mensakitkan hati orang. Belajarlah perkara yang elok, yang baik. Seperti orang buat amalan hitam, cukuplah hitam. Buat amalan putih, marilah sama-sama belajar. Amalan putih, cakapan yang elok, yang melayakkan diri kita dapat syafaat. Nabi Muhammad SAW, kalimatan khafifatan ala lisan. 2 ayat lebih ringan disebut oleh lidahmu, senang saja. Yang kedua,
Saqilatan fil mizan. Lebih bongek dekat mizan kita daripada mana-mana amalan. Habibatan ila Rahman. Dua kalimat ini disukai oleh Allah. Mana kalimat itu nak pegang dengan ini? Nak hari-hari baca 100 kali. Yang ayat ini ada dalam surah An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Muhammad, kalau kamu nak betul-betul berhubung denganku, nak dapat keampunanku, naik darjatmu, selesai masalah kamu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Jadi dua kalimah apa dia? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Sama-sama ambil ini dan amalkan. Sebab dia memberatkan mizan. Mizan ini kalau berat ahli syurga, kalau ringan menjadi ahli neraka. Nak yang mana satu, kiri kanan, nak A atau B, inilah di tangan anda. Wa fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Anda yang menhukum diri anda. Adakah nak syurga atau neraka? Sidna Nabi kita, semua umatku masuk syurga kecuali orang tak mau. Mahu tak masuk syurga? Mau masuk syurga? Semua mau masuk syurga, tapi ada orang tak mau. Sahabat pilih-pilih. Siapa yang masuk syurga Rasulullah? Barang siapa taati kepadaku masuk syurga. Duduk dalam baginda semacam. Siapa tak mentaatiku, itu yang tak nak masuk syurga. Terus dia begitu berbaiklah. Asyir yang pertama melayakan diri kita kepada Muhammad SAW. Berbaik dengan makhluk. Antara berbaik dengan makhluk, orang yang memimpin tempat ini, keluarga yang mulia ini, tempat kebarakah ini, usyakat oleh orang-orang. Bila kita ingat mereka dengan haul, dengan yasin, dengan tahlil dan doa, itu semua namanya apa? Satu amalan dikalahkan oleh Allah dan Rasulnya. Orang mukmin yang beriman diiktirafkan oleh Allah, yaqulun Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Jadi orang mesti ada kesetiaan dengan orang yang buat tempat macam ni. Sebab kita bertemu buat Maulid Rasul, buat majlis sa'id, dapat pahala. Sudah amalan yang disukai oleh Allah, mendekatkan kita dengan Nabi, dengan syurga. Itulah amalan yang melayakan kita tempat masuk syurga. Dua, salawat yang banyak. Aqrabukum minni majalisan yaumal qiyamah. Orang yang paling dekat denganku dan lebih mendahului orang lain dapat syafaat. Sebab Nabi tertolak. Siapa minta syafaat dari sidna Nabi, dia akan bagi. Tapi masalahnya akan jumpa atau tidak. Itulah kita nak jumpa. Susah sebab ini berbeliat ilmu daripada Nabi Adam sampai akhir dunia. Cuma nak cari seorang yang bernama Sayyidina Muhammad. Itu bukan dengan usaha sendiri. Tak jumpa pergi pasar dekat mall ke mana-mana, hilang anak, habislah sudah khabar anak ibu dia ditinggalkan. Sebab dah sudah, walaupun ramai tak ramai seramai yang ada hari kiamat. Nak jumpa dengan sidna Nabi, berbaik dengan makhluk. Guru kita, orang tua kita yang membuat satu bangunan ini, satu tempat ini, usaha itu mengadakan yang kesempatan pelajaran, yang undang manhaj, itu membantu umat Islam rahimahullah ta'ala. Orang yang baik sikapnya. Nah, sempat berjumpa sebelum wafatnya beberapa bulan dan jumpa kami di sini. Masya Allah, Syekh Hasan ata'ahullahul jannah wal maghfirah wa a'tahu syafa'at Rasulillah wa ja'ala qabrahu wa ahlihi wa walidihi rawdatan min riyadil jannah. Yang kedua, salawat ke atas Nabi. Yang ketiga, berbaik dengan diri kita. Hukum diri kita dengan, jangan zalim kepada diri kita. Orang yang tidak zalim kepada diri. Orang itu menyembah orang lain, zalim kepada diri. Orang tak salah, zalim kepada diri. Jangan zalim. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah tak zalim kepada orang, tapi kita zalim kepada diri sendiri. Jangan zalim diri, jangan zalim orang, jangan tak menghargai Rasulullah SAW. Salawat ke atas Nabi. Bersikap baik dengan ayah, mak, masyarakat. Berbaik dengan diri kita. Jangan buat amalan yang menyebabkan diri kita masuk dalam neraka. Adakah ada orang yang mencampak kita dalam neraka, atau kita sendiri buat amalan yang melayakkan kita masuk dunia? Mudah-mudahan a'azallahu. Tempat
tembah tiket untuk syurga, cukuplah tembah tiket untuk neraka. Nak tiket untuk syurga, senang saja. Barang siapa salawat ke atas Nabi 1000 kali tiap hari, tak diharamkan oleh dia disentuh oleh api neraka. Nak tiket syurga, inilah tiket syurga. Isi bulan syurga malam ini, yaitu salawat tiap hari 1000 kali atas Nabi Muhammad. Salawat ini akan mendidik kita. Kita tak mampu nak berhenti perkara maksiat. Kita tak mampu nak didik diri kita. Tak mampu untuk menjadi kita suka kepada benda yang baik. Kita suka benda tak baik. Salawat banyak inilah mursyid kamu. Kalau tak tahu guru, inilah guru anda. Kalau Sidi Ahmad bin Arfak dari Sakandari, kalau tak tahu guru pimpin anda, tiap-tiap masa salawat banyak. Qala Rasulullah sallallahu alaihi fa inna salatakum alayya zakatul lakum. Dan saya bila banyakkan salawat lebih daripada 300 setiap hari, salawat itu akan mendidik diri anda untuk menjadi orang yang baik. Suka ketaatan, benci kepada kemaksiatan, bersungguh-sungguh memperkenalkan akhirat, dunia yang bersambilan saja. Perkara yang keempat, berbaik dengan masyarakat, berbaik dengan Rasulullah, dengan Allah, berbaik dengan diri kita sendiri. Saya mohon maaf kalau ada salah silap kata, salah bahasa, salah kata. Antara kita ada keluarga Rasulullah SAW, Habib Agil, Masyur, Habib Nail, Habib Ibrahim, Masya Allah. Marilah kita mengisilah bekalan akhirat dalam hati kita, mengisi nur dalam hati kita, supaya suka perkara yang menyelamatkan kita di sana. Biarlah kita bijaksana, jangan bijak sini. Bijak sini apa dapat duit, kedudukan, menang sementara. Jadi bijak di sana, itulah orang yang berjaya. Syukran lakum wal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya'allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Halqal muhtaramin wal mukarramin, para habaib yang kami muliakan, wabil khusus zikri Habib Ibrahim Ahdan, Habib Nail, dan juga para habaib yang lain, Syekh Abdul Razak Al-Misri, dan juga semua tuan guru yang hadir, baik yang dari Indonesia ataupun yang dari Malaysia. Ikhwani wa akhwati hadirat hafizakumullah. Alhamdulillah, malam ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa berkumpul pada satu tempat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebuah majlis yang insyaallah dibanggakan oleh Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mulai lepas asar tadi kita mengumandangkan salawat kepada Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga salawat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan mahabbah kita kepada Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya kita mendapat syafaat dari Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka apa? Memperingati haul dari muassis dan juga penerus dari Madrasah Darul Islah. Semoga semua anak cucu beliau diberi keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa melaksanakan apa yang telah dilakukan oleh ayah dan kakek-kakek beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hafizakumullah, banyak orang itu selalu berselawat kepada Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak orang itu selalu berdendang, menyanyikan ataupun dia berselawat kepada Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikira itu sudah cukup dalam pandangan Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal ada satu
yang lebih penting daripada itu, yaitu apa? Bagaimana kita bisa menteladani Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sekarang banyak umat Islam tidak mau menteladani Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia tidak mau mentarbiyah anak-anaknya, tidak mau mendidik anak-anaknya dengan tarbiyah yang telah dilakukan oleh Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabatnya dan juga kepada keluarganya. Akhirnya apa? Banyak di antara kita yang subhanallah ayahnya orang yang luar biasa, taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi anaknya jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira ada apa tidak seperti ini? Ada apa tidak? Kalau di Malaysia banyak atau banyak yang seperti ini? Kadang-kadang tidak banyak dalam ini. Ayat luar biasa, ahlul ibadah. Ada majlis dimanapun dia datang, tapi anaknya ya Allah jauh dari Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya malam ini mari kita belajar dua metodologi dari Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau mendidik istri-istrinya, ketika beliau mendidik putri-putrinya, ketika beliau mendidik para sahabat menjadi orang yang luar biasa, orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Abu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, beliau punya satu kitab namanya Ushul Tarbiyah. Jadi pokok-pokok pendidikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita baca sirah, bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ini salah satu tarbiyah Rasulullah. Beliau itu mendidik putra-putrinya bukan dengan cara memanjakan putra-putrinya. Bukan terus ketika putra-putrinya ingin apa diberikan sama Rasulullah, tidak. Ketika putrinya ingin apa atau putranya ingin apa terus diberikan kepada Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak. Maka tarbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya adalah bagaimana agar keluarganya itu mereka hidup seperti hidupnya orang-orang yang miskin. Maka kita pernah lihat dan kita baca dalam sirah bagaimana Sayyidatuna Aisyah itu kalau mau bepergian beliau itu beliau pinjam kilada. Kilada itu apa? Kalung itu apa bahasa Malaysianya? Kalung, rantai. Kalau dia tuh mau pergi, beliau pinjam rantainya Siti Asma. Karena apa? Beliau tidak punya emas sama sekali. Ummahatul Mukminin sebagai seorang wanita, mana wanita yang tidak suka berhiasan? Semua wanita suka berhiasan. Maka Ummahatul Mukminin itu ketika beliau melihat para sahabatnya itu kalau jamaah ke masjid itu banyak yang memakai perhiasan-perhiasan. Itu banyak. Sedangkan istri-istri Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditarbiyah oleh Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tidak memakai perhiasan-perhiasan. Makanya dalam sebuah cerita diceritakan istri-istri Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam meminta, ya Rasulullah, bahwa yang minta ini dikasih seperti sahabiah yang lain. Mungkin ada emas ataupun ada apa yang bisa kita pakai ya Rasulullah. Maka ketika itu Allah Subhanahu wa taala menyuruh malaikat Jibril mendatangi Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lalu turunlah sebuah ayat, ya ayuhan nabi qul li azwajika, wahai Rasulullah, qul li azwajika, bilang kamu sama istri-istri kamu, in kuntunna, kalau kamu wahai istri-istriku, turidnal hayatad dunya wa zinataha, kalau ente istri-istriku mau emas, perhiasan, mau kehidupan dunia yang enak-enak, maka umat tiakunna, tak kasih kamu. Kamu minta apa? Jabal Uhud ini aku jadikan emas bisa. Kamu minta apa? Tak kasih kamu. Tapi fata'alaina umatikunna wa sarrikunna sarahan jamila. Kesini kamu tak kasih semuanya. Tapi ingat,
Setelah itu wa usarrihkunna sarahan jamila. Kamu akan, kata orang Jawa, gatkor. Kamu akan saya pirok. Kamu akan bisa dengan saya, gak bisa berkumpul dengan aku di akhirat. Dan akhirnya semua ummahatul mukminin itu ikut apa yang dikatakan oleh Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetap cinta memilih Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam meskipun hidup mereka serba kekurangan. Lebih dahsyat lagi adalah cerita bagaimana suatu ketika Imam Ali itu menangis karena apa? Beliau melihat bagaimana tangan Sayyidatuna Fatimah itu sangat kasar. Sangat kasar karena apa? Beliau tiap hari harus menyapu, beliau harus memasak, dan terkadang kalau pas musim panen maka beliau itu membawa kurma dari kebun dibawa ke dalam beliau, dan itu Sayyidina Ali melihat dengan mata kepala sendiri, dan beliau itu ingin menangis melihatnya. Kemudian suatu ketika beliau mendengar bahwa Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diberi hadiah dua pembantu dari Raja Sebelum. Kemudian Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang sama Sayyidatuna Fatimah, "Hai Sayyidatuna Fatimah, mari kita sowan kepada Abah." Akhirnya sepakat. Dua-duanya datang kepada Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ketika sudah datang di depan Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dua orang ini ketika ditanya Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang menjawab. Ingin apa wahai Fatimah kata sini? Apa kata Sayyidatuna Fatimah? Karena aku sedang rindu dengan kamu. Begitu juga dengan Sayyidina Ali. Tapi akhirnya Sayyidina Ali berkata, "Ya Rasulullah, saya tidak tega dengan putri antum ya Rasulullah. Ini adalah putri yang paling kau cintai ya Rasulullah. Tetapi subhanallah, tiap hari yang dilakukan beliau seperti ini sampai tangannya itu begitu kasar. Dan saya mendengar bahwa antum diberi hadiah dua orang pembantu dari Raja sebelah. Kami minta ya Rasulullah, tolong dua pembantu itu berikan kepada kami agar membantu pada Fatimah." Lalu apa yang diberikan oleh Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah Rasulullah memberikannya? Ternyata Rasulullah. Apa kata Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Wahai Ali, kalau kamu ingin tahu sesuatu yang lebih baik daripada dua pembantu tadi itu, maka ketika kamu akan tidur, bacalah subhanallah 33 kali, walhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, lengkap dengan la ilaha illallah la syarikalah, maka lengkap 100 kali, maka itu lebih baik untukmu dan juga untuk Fatimah daripada pembantu yang buruk." Inilah tarbiyah hadirin. Makanya kalau mungkin di antara kita sudah punya istri, sudah punya anak dan lain sebagainya, mari kita tarbiyah anak kita dengan sesuatu yang tidak ada kemanjaan di dalamnya. Karena apa? Anak yang ditarbiyah dengan serba ada, serba mewah, dan semuanya ada, maka anak itu jadi seorang anak yang pintar gitu. Tapi kalau anak ditarbiyah dengan serba kekurangan, kurang ini, kurang itu, kurang ini, kurang itu, maka insya Allah dia akan lebih survive untuk mengarungi kehidupan ini dan untuk berjuang di jalan Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Dua saja. Yang kedua, Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada seorang sahabat sowan kepada beliau, namanya Al-Asad Abdul Qais. Jadi beliau rombongan dengan orang-orang datang kepada Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian teman-temannya Asad ini langsung lari kepada Habibullah Muhammad, maka di antara mereka ada yang mencium Rasulullah, bahkan ada yang mencium kaki Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang lain melihat, tapi tidak ada satupun yang melarang ketika ada seorang sahabat mencium kaki Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Al-Asad ini datang belakangan karena beliau harus mempersiapkan ini, menali kudanya dan lain sebagainya. Apa? Kemudian kata Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Asad, sesungguhnya pada kamu itu khaslatan, ada dua sifat yuhibbuhum Allah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Yang pertama al-hilmu, yang kedua al-ana. Al-hilmu itu apa? Al-hilmu hanya banyak. Al-hilmu bisa cerdas. Karena apa? Al-kasab sudah datang Rasulullah. Tapi beliau mandi dulu agar wangi, kemudian kaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan makna al-hilmu yang kedua adalah sopan santun dan adab yang tinggi. Sopan santun dan adab yang tinggi. Maka dua hal ini yang ditarbiyahkan oleh Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat-sahabatnya, sehingga apa? Muncul generasi yang luar biasa, generasi anak-anak muda yang luar biasa yang siap berjihad fisabilillah dan meneruskan perjuangannya Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dua sifat itulah yang ada pada Sahihul Bukhari. Dua sifat itulah yang ada pada muassis Darul Misal ini, yaitu Kiai Muhammad Alawi Syuhud. Beliau namanya Ahmad Syuhud, tapi sama Abuya ketika beliau mondok di Mekah, di abahnya Sayyid Muhammad, yaitu Sayyid Alawi, ditambahi namanya, yaitu Muhammad Alawi. Namanya beliau adalah Muhammad Syuhud, terus ditambahi dengan Alawi. Ini beliau luar biasa, orang yang santunnya luar biasa. Dan beliau adalah rajulun khamuli, menantunya cinta sama kami. Bagaimana beliau seorang yang alim Allah, orang yang ilmunya luar biasa. Tapi beliau tiap hari ke kebun. Beliau tiap hari ke kebun. Dan beliau tidak pernah memanjakan anaknya dengan sesuatu yang berlimpah, tidak. Tapi beliau meniru Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya putra-putranya menjadi orang yang luar biasa, santun yang luar biasa. Salah satu contoh yang Azrail. Ustaz Azrail itu masya Allah santunnya luar biasa, halus orangnya, karena memang Yai Syuhud itu bapaknya dari Jawa Tengah. Kalau di Jawa itu, kalau Jawa Tengah itu kelompoknya orang-orang halus, bahasanya pakai bahasa-bahasa yang halus. Makanya Yai Syuhud itu bagus katanya dulu. Mungkin 10 tahun yang lalu khol itu dilaksanakan, ada muridnya Yai Syuhud bilang, dulu Yai Syuhud itu ketika mengajar kami itu pakai bahasa Jawa, utawi iki iku piro-piro rukuni Islam, pakai bahasa Jawa dulu itu. Cuma ketika itu terus hilang akhirnya anak-anaknya dalam bahasa Jawa. Alhamdulillah cucu-cucunya nyambung ke Jawa, sampai sekarang masih ada cucunya di tempat kami. Sambung memang sambung. Jadi adabnya ini yang luar biasa, ini syuhudnya yang luar biasa. Dan yang kedua, penerus kisah dari adalah siapa? Ustaz Hasan Sandi. Ya Allah, Ustaz Hasan. Ini murid-muridnya ada pas. Ini kan sudah buat pesantren sendiri di Johor. Ustaz Hasan dulu orangnya sahoknya luar biasa. Sahoknya luar biasa. Dermawannya luar biasa. Kalau ngasih orang itu, saya kan sendiri. Karena dulu itu sering ke tempat kami. Kalau ke Indonesia pasti ke tempat kami. Kita beberapa itu sama Ustaz Atok masih ada orangnya. Tapi mungkin beliau udah hadir tadi. Pesan Ustaz Hasan kepada semua alumni Darul Islam. Apa kata beliau? Saya ingin wahai Ustaz, nanti anak-anak saya ini, murid-murid saya ini buat pesantren, buat madrasah, meskipun kecil-kecil tidak apa-apa. Kecil sana buat madrasah, kampung sana buat madrasah, kampung sana buat madrasah, kampung sana buat madrasah. Meskipun kecil, mungkin muridnya 1 ataupun 2. Dan apa? Untuk apa? Mentarbiyah masyarakat. Untuk apa? Untuk orang-orang Wahabi. Karena beliau takut ketika itu jangan-jangan nanti orang Wahabi datang ke Malaysia, jangan akan memberantak di Malaysia seperti di Indonesia. Makanya alhamdulillah sudah ada saudara Awe ini buat pesantren di Terengganu. Ada lagi yang beberapa tempat lagi sudah ada, dan wasiat Ustaz Hasan seperti itu. Makanya yang paling akhir, tolong mari kita meniru siapa muassis Mahat ini, yaitu Mbah Kakung. Itu yang pertama. Yang kedua, kita laksanakan wasiat dari Ustaz Hasan. Semuanya ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيع رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله على ما علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله. Yang saya hormati para asatidzah, para kiai, para masyayikh, para habaib, sahabat bait, tuan rumah, Ustaz Azra'i, anak kepada almarhum Ustaz Kiai Ahmad Syuhud. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati insyaallah untuk Ahmad Syuhud. Semoga Allah Subhanahu wa taala menaikkan derajat beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala, dikumpulkan beliau bersama dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillah, seluruh para asatidz, para hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita bersyukur kepada Allah masih dikurniakan kepada kita tempat seumpama ini di negara kita. Karena selagi mana adanya madrasah, adanya tempat untuk tarbiyah, bermakna masih ada kebaikan yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala ingin diberikan kepada kita. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah menjadi kebiasaan para ulama, para orang salihin, mereka mengadakan zawiyah, mengadakan madrasah, mereka mengadakan pondok dan sebagainya. Tujuan utamanya adalah untuk mempersiapkan seseorang itu zahiran wa batinan menuju kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, menuju kepada jalan yang diridhai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Perjalanan menuju kepada Allah, menuju kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam bermula dengan asas yang baik, bermula dengan asas yang benar. Saya dahulu belajar di kota Hadramaut di Yaman. Hadramaut ini terkenal dengan tempat tarbiyah, dan ramai daripada para alim ulama yang mendapat tarbiyah di kota Hadramaut, yang telah tersebar ilmu mereka, amalan mereka ke banyak penjuru dunia, khususnya di Nusantara kita ini, baik di Indonesia, baik di Malaysia. Dan jika dikaji semula, semua sanad daripada para alim ulama yang di Nusantara ini pasti akan bersambung ke ulama Hadramaut. Baik yang bersambung ke kota Mekah, yang mana dahulu para ulama, para habaib dahulu memang mereka pun berada di kota Mekah, dan akan bersambung juga kepada para alim ulama di kota Hadramaut. Dengan itu kita mempunyai kesamaan yang banyak dari segi mazhabnya, mazhab Imam Syafi'i, dari segi pegangan akidahnya Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, dari segi tasawufnya dipegang dengan pegangan Imam Al-Ghazali dan seumpamanya. Maka menjadi satu pegangan yang meluas di negara kita, di Indonesia dan sebagainya. Kita harap dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga amalan ini, keadaan ini, pegangan ini terus tersebar menjadi pegangan yang kuat kepada kita di negara kita, berpegang kepada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Amin ya rabbal alamin. Di kota Hadramaut dahulu karena ramainya para alim ulama, sehingga diceritakan bahawa suatu ketika ada seorang alim ini, ayahnya kembali kepada Allah. Maka anaknya yang masih mempunyai keinginan, anaknya umur mungkin sekitar dalam 30-an dan sekitar 40-an, masih mempunyai keinginan ingin ditarbiyah oleh guru, ingin ditarbiyah oleh masyayikh. Pada umur yang masih muda, 20-an, 30-an, maka setelah ayahnya telah kembali kepada Allah, maka beliau mencari-cari di manakah orang yang masih boleh membimbing. Pada ketika itu, di zaman itu ada seorang ulama yang bernama Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Imam Abdullah bin Husain bin Tahir yang merupakan guru kepada Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi, dan guru kepada ayahnya Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi bernama Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, yang merupakan mufti Syafi'i di Makkah Al-Mukarramah. Imam Abdullah bin Husain bin Tahir ada di kota Hadramaut. Meninggalnya anak muda ini, pergilah sampai berjumpa kepada Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Si fulan ini tinggalnya jauh, mengambil masa berjam untuk sampai rumah. Apabila sampai kepada rumah Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, maka dia beritahu ayahnya telah kembali kepada Allah. Sekarang siapa? Aku nak berguru kepada siapa? Maka kata Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, karena kau itu tinggalnya jauh, maka kau lazim al-ihya. Biasakan diri untuk membaca kitab Ihya Ulumuddin, karena di situ terkandung adanya
ilmu yang boleh membimbing kepada seseorang menuju kepada jalan yang diridhai oleh Allah. Sehingga Imam An-Nawawi rahimahullah taala berkata, "Kana yakuna Qur'anan." Ihya Ulumuddin terlalu sempurna seolah-olah apa yang ada dalam Quran itu intipati yang ingin disampaikan ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Diambil ilmu daripada lautan Al-Quran, diambil satu persatu oleh Imam Al-Ghazali untuk membimbing masyarakat, membimbing umat kepada Nabi Muhammad SAW. Apabila diberikan kitab Ihya Ulumuddin, maka dia pun balik. Perhatikan bagaimana zaman dahulu dia tarbiyah. Dia balik membaca kitab Ihya Ulumuddin. Apabila sampai kepada beberapa juzuk yang pertama, juzuk yang kedua, setelah itu sampai kepada Al-Munjiyat, Al-Muhlikat, mula sampai kepada Al-Muhlikat, maka dibaca di situ adanya sifat-sifat madhumah. Sifat-sifat seperti kesombongan, seperti sifat hasad dengki, kecintaan kepada dunia. Dan Imam Al-Ghazali menyampaikan dengan detail bagaimana seseorang ini mencintai kepada dunia, alamatnya, tandanya, apa keadaan orang tersebut, orang sombong, bagaimana dan sebagainya. Sehingga anak muda ini akhirnya keliru, bingung. Terpaksalah dia berjalan semula daripada rumahnya menuju kepada Imam Abdullah bin Husain bin Tahir tadi. Karena kata guru Imam Abdullah bin Tahir yang merupakan guru, kata, aku akan jadi guru kau, tetapi biasakan diri kau baca Ihya Ulumuddin. Kalau ada apa-apa muskil, baru datang. Maka Imam punya muskil datang kepada Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Apabila sampai, wahai Imam, aku dah baca di sebuah kitab Ihya Ulumuddin, alhamdulillah dapat bimbingan yang baik, dapat peringatan yang baik. Tetapi aku ada problem apabila aku baca kepada sifat-sifat madhumah ini dimuhlikan. Banyak perkara-perkara yang membuatkan hati aku tak tenang. Maka kata Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, engkau lain, ayah engkau adalah seorang alim dan saleh. Engkau punya rumah sudah terbiasa dengan tarbiyah hasanah, sudah terbiasa dengan tarbiyah yang baik, adab yang tinggi, kemuliaan hati, mencintai Allah, mencintai Rasulullah SAW. Maka dengan itu kata beliau, skip, atau jangan baca bab memulihkan ini, sambung terus daripada bab-bab yang lain. Ini kata beliau. Karena zaman dahulu, apabila hati dah bersih, dah tak perlu nak cari kekotoran lagi dah. Tak perlu nak cari benda-benda yang kotor, nak tahu kotor apa, kotor itu. Ini kerana kesucian yang terbiasa zaman dahulu. Tetapi akhirnya sekarang kita berada di satu zaman, kata Imam Abdullah bin Haddad, kadang ada daripada murid-muridku yang mengambil masa kadang 1 tahun penuh untuk nak mengeluarkan satu sifat madhumah daripada diri. 1 tahun penuh nak mengeluarkan satu sifat madhumah. Karena apa? Karena dah menjadi suatu kebiasaan, terbiasa di rumah dengan membesarnya dengan sifat-sifat yang kejur. Alhamdulillah. Apatah lagi di akhir zaman seperti zaman kita ini. Anak-anak muda yang boleh jadi orang tuanya tidak mempunyai keahlian di dalam tarbiyah, orang tua pula tidak mempunyai keinginan dan dorongan untuk duduk dengan para alim ulama, sehingga orang tuanya tidak mendapat bimbingan, anak-anaknya tidak mendapat bimbingan, keluarganya tidak mendapat bimbingan. Maka alhamdulillah masih ada tempat-tempat seumpama ini yang menjadi sebab untuk nak membimbing semula masyarakat menuju kepada Allah, nak membimbing umat Nabi Muhammad SAW menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, baginda Rasulullah SAW memberikan suatu jalan manhaj di dalam tarbiyah, asas di dalam tarbiyah. Dan asas ini selalunya akan dipraktikkan, akan diterapkan di seluruh daripada madrasah, ma'ahid, daripada pondok-pondok. Kalau tidak diterapkan manhaj ini, sudah pasti madrasah itu tidak akan berjalan. Mustahil ada mana-mana pondok atau tahfiz atau mana-mana madrasah kalau tidak menerapkan manhaj yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW ini, mustahil pondok itu akan berjaya. Apa yang diajar oleh baginda Rasulullah SAW? Kata baginda Rasulullah, "Addibu awladakum ala thalathati khisal." Berikanlah tarbiyah adab kepada anak-anak kalian dengan 3 perkara, kata baginda Rasulullah. Yang pertama, hubbu nabiyikum. Yang pertama sekali kata baginda Rasulullah SAW, tarbiyah yang benar adalah engkau menanamkan di dalam hati anakmu, guru tanam kepada hati anak-anak muridmu cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan itu majlis-majlis kita dahulu di pondok ada majlis Maulid Nabi SAW. Untuk apa? Nak mencintai Rasulullah, nak mengenal Rasulullah. Ada dia belajar bacaan kitab Burdah contohnya.
qasaid, memuji Nabi, mengetahui tentang sifat Nabi, adanya kelas syama'il, ada segala sesuatu yang berkaitan dengan Nabi Muhammad SAW. Dipraktikkan di suatu tempat untuk menghidupkan 10 sunnah bagi Rasulullah SAW. Diajarkan makan dengan tangan kanan. Kenapa kita nak makan dengan tangan kanan? Karena baginda Rasulullah SAW makan dengan tangan kanan. Kita masuk masjid, buat apa kita masuk masjid dengan kaki kanan? Karena baginda Rasulullah masuk masjid dengan kaki kanan. Kata Imam Ali bin Muhammad al-Habsyi dahulu suatu ketika, ada satu orang ini ahli mujahadah, disuka bermujahadah. Dia ini asalnya bukan daripada kalangan orang Islam, tetapi dia ini sering bermujahadah sampai ke tahap dia ini mempunyai sesuatu kelebihan. Boleh terbang, boleh jalan atas air. Kalau orang biasa itu, ini karamah mungkin. Ini bukan karamah, ini bukan orang Islam. Akan tetapi suatu ketika dia ini mempunyai kasyaf, boleh tahu isi hati orang dan sebagainya. Ada yang benar, ada yang tak benar, tetapi karena dia ini mujahadah, melawan nafsu, jangan makanlah itu, ini dan sebagainya. Sehingga suatu ketika datang seorang kepada si fulan tersebut, berjumpa dengan dia, langsung berkata, wahai fulan, mahu tak engkau masuk ke dalam agama Islam? Satu kali tanya saya, saat orang alim itu, orang saleh berjumpa dengan dia, mahu tak engkau masuk ke dalam agama Islam? Kata dia, mahu. Orang terkejut. Ini orang bukan orang Islam, belum sempat berdakwah, belum sempat sampai apa-apa, baru tanya saja langsung direspon dia, kata aku mahu masuk ke dalam agama Islam. Langsung dia masuk, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia belajar daripada sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka tanya, kenapa begitu cepat kau masuk terus ke agama Islam? Kata dia, kelebihan yang aku dapat selama ini, daripada boleh terbang, boleh jalan atas air, kelebihan-kelebihan ini aku dapat daripada aku melawan hawa nafsu. Nafsu cakap nak benda tu, yang itu aku lawan. Nafsu cakap nak makan, aku lawan tak makan. Nafsu cakap nak pergi sana, aku lawan tak mau pergi sana. Maka dia selalu melawan hawa nafsunya. Maka saat engkau menyatakan kepada aku masuk ke dalam agama Islam, nafsu aku kata jangan masuk ke dalam agama Islam. Maka aku lawan nafsu aku masuk ke dalam agama Islam. Kata dia, ini bertahun-tahun mengambil masa nak melawan hawa nafsu sampai ke tahap macam itu. Tetapi setelah beberapa tahun di dalam agama Islam, kata dia, subhanallah, satu sunnah Nabi SAW, seperti contoh makan dengan tangan kanan, kalau betul-betul niat dia nak ikut sunnah Nabi, ini punya kekuatan, kelebihan. Sunnah Nabi itu mengambil masa seolah-olah bermujahadahnya aku yang puluhan tahun itu hanya dengan satu kali sunnah Nabi Muhammad SAW saja kau lakukan. Kau hidupkan satu sunnah Nabi seolah-olah sama seperti aku bermujahadah. Kelebihannya sama seperti aku bermujahadah berpuluh-puluhan tahun. Sunnah-sunnah Nabi yang kecil saja. Dengan itu berkata Imam Ali bin Muhammad al-Habsyi, sunnah Nabi SAW ini nur, cahaya. Kalau kita masuk ke dalam bilik air, kita baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Doa kita masuk dengan kaki kiri menjadi nur cahaya kepada hati kita, menjadi nur cahaya kepada jasad kita. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, asas pertama dalam tarbiyah mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini menjadi tanggungjawab guru, menjadi tanggungjawab murid, menjadi tanggungjawab manusia untuk mencintai Rasulullah. Yang kedua, hubbu ahli baitih, mencintai keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mencintai keluarga Nabi, mencintai sahabat Nabi, kenalkan mereka siapa sahabat baginda Rasulullah, siapa keluarga baginda Rasulullah, siapa keturunan baginda Rasulullah, siapa para Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, siapa para aulia salih, ini semua kenalkan kepada mereka. Apabila cinta kita kepada para aulia salihin, orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, ini akan mempermudahkan kita nak mencintai Nabi Muhammad SAW, akan mempermudahkan kita untuk nak mencintai Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, barulah kita baginda Rasulullah SAW, tilawatul Quran. Tak cukup dengan Quran saja. Ada di beberapa negara Arab, orang-orang hafiz Al-Quran Al-Karim, tahfiz Masya Allah, habis 30 juz, jadi imam di masjid bertahun-tahun, akhirnya tiba-tiba disampaikan apa? Aku nak keluar dari agama Islam. Ada yang terjadi banyak di negara Arab, negara Islam sini. Dah hafal 30 juz, tiba-tiba keluar. Ditanya kenapa? Karena tujuannya tak betul, tak pernah ada di dalam hati cinta kepada Rasulullah. Tujuannya aku nak belajar Quran, aku nak baca Quran, aku nak jadi imam, aku nak kumpul duit melalui Al-Quran Al-Karim.
Aku dah kumpulkan harta daripada Al-Quran Al-Karim. Maka akhirnya tidak dirasai kemanisan di dalam beribadah. Karena baginda Rasulullah SAW menyebutkan dalam hadis, "Dzaka halawatul iman." Akan merasai kemanisan beriman kepada Allah siapa? Man radiya billahi rabban wa bil islam wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Dalam riwayat yang lain kata baginda Rasulullah SAW, seseorang akan merasai kemanisan cinta kepada Allah, kemanisan iman kepada Allah siapa? Yang mencintai Allah wa Rasuluh, melebihi daripada segala. Kalau tak ditanamkan kecintaan kepada Rasulullah, bermakna sampai bila pun belum akan merasai kemanisan dalam beriman kepada Allah. Bila dia tak rasa kemanisan beriman, dok merasai kemanisan harta, dok merasai kemanisan perkara-perkara yang akan fana, perkara-perkara yang tidak kekal, maka akhirnya dia duduk dalam agama Islam pun tidak kekal. Dan akhir sekali saya tutup dengan kata-katanya Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, nasihat daripada beliau. Kata beliau, yang pertama sekali adalah barang siapa yang tidak mengambil berat tentang adab, barang siapa yang tidak mengambil berat tentang adab, diajar adab, dia tak mahu. Dia kata, ini adab ini benda yang ringan saja, adab ini tidak penting, kata dia. Yang lebih penting itu sunnah-sunnah, yang lebih penting itu benda yang wajib dan sebagainya. Dia meremehkan adab. Guru mengajar adab, dia tidak memandang kepada adab. Barang siapa yang meremehkan adab, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, akan diberikan bala oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu dia akan mula meremehkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah SAW. Apabila dia mula meremehkan sunnah baginda Rasulullah pula, ni sunnah Nabi ni bagus, hidupkan sunnah Nabi, kata dia, sunnah saja bukan wajib pun. Kita lebih penting fokus benda yang wajib, sunnah tu nanti saja. Dia meremehkan, merendah-rendahkan sunnah Nabi, tak pernah nak hidupkan sunnah Nabi SAW. Akan mendapat bala, akan mendapat satu bala daripada Allah Subhanahu wa taala, membuatkan dia apa? Membuatkan akhirnya dia akan meninggalkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia dah meninggalkan daripada sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia akan mula nak meremehkan perkara yang diwajibkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia dengan tertib mula dia remehkan sunnah Nabi. Karena dia meremehkan sunnah Nabi, akhirnya dia mula meremehkan sunnah-sunnah Nabi. Apabila dia mula meremehkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah SAW, mula dia meremehkan perkara yang difardukan oleh Allah. Ini solat perkara yang penting, mula-mula dia solat, lama-lama dia dah melakukan solat, lama-lama dia tinggalkan solat, lama kelamaan dia tidak solat sama sekali. Tak apalah, yang penting kita solat dengan hati saja. Kadang macam tu, solat di bawah waktu, mula-mula solat, mula-mula jamaah, lepas tu dah tak jamaah, lepas tu makin lama makin lambat, lepas tu satu hari dia dah makin kurang, 4 kali saya solat, 3 kali solat, 2 kali solat, tak solat. Artinya solat dengan hati saja. Aku dah solat sentiasa. Tak tahu dia baca tasawuf mana, daripada tasawuf filosofi ke apa-apa. Dia kata dia dah bersatu dengan Allah, dia dah solat dengan hati kita ikhlas. Apa yang terjadi? Bala yang terakhir, iaitu dia akan keluar daripada agama Islam. Mula-mula dia meremehkan sunnah Nabi ada, dia akan mula meremehkan sunnah Nabi, dia akan mula meremehkan perkara yang difardukan oleh Allah. Tiba-tiba tanpa kita sedar, dia dah keluar daripada agama Islam. Alhamdulillah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu majlis tempat-tempat seumpama ini, majlis-majlis ilmu, majlis selawat kepada baginda Rasulullah, tujuan utamanya nak mempraktikkan adab hati kita kepada Allah, adab hati kita kepada baginda Rasulullah SAW. Terus kita nak hidupkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Terus kita nak niat untuk nak melakukan yang terbaik dengan perkara-perkara yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita katakan bermohon kepada Allah. Kita dah berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar semoga Allah Subhanahu wa taala kabulkan majlis kita pada malam ini insyaallah. Berahmatika ya arhamar rahimin. Kita katakan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta agar Allah memandang kepada setiap daripada hati kita yang hadir pada malam ini. Dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, jadikan kita insyaallah ibadillah salihin, jadikan kita hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang saleh. Berahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Kita tawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan niat moga-moga dengan kehadiran yang adanya orang-orang yang saleh, adanya orang-orang yang salihah, moga-moga segala doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga segala amalan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga segala doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Berahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah Tuhan kami, jadikanlah ya Allah waktu pada malam ini ya Allah asbab menerima segala doa kami ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang saleh dan salihah ya arhamar rahimin. Jadikanlah kami dan keluarga kami ya Allah termasuk golongan orang-orang yang saleh.
Berahmatika ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah kami anak-anak yang saleh kepada orang tua kami ya Allah. Janganlah disebabkan kami ya Allah orang tua kami diazab, disiksa di alam kubur mereka nanti ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Berahmatika ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami angkat tangan memohon kepadamu ya Allah dengan berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dengan kecintaanmu ya Allah terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah hati kami ya Allah hati yang layak untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meridui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berahmatika ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin.